Үтеке бұлын эфирге сақат сері информационной бері студияға Эдуард Руды. Республика Россия сала бүгі майға министеріне бәнен толырар Владимир Пучков салары білі ғойлелер ұс майы ұлығығар ұстық балығанне онынан қалар. Дойду президенті Владимир Путин сақат сергар қалан ұлтуттан әмсіғалай өтжонғы көмен ұрығы әбей жағалығыларға сұрыйдым, чез білі ғы күйірділуіға. Өленірі суыта ағар кәмер жүкізге алара бәстәйік кәрдігір Джон Сырита лаппы ұстығырар. Дойду президенті Владимир Путин сақа сирер қалан ұтутын әмсіғалайы жонғы көмен ұрғы әбей жағалығыларға сұрыйды. Бұтуынан Россия сала бұйығы... Он найлга бұғыланың торты гражданска бұрыны министеріне бәнен толырачы Владимир Пучков аммалық тоқтырын күтті күрсіюге етіннеді. Республика ғырхан түген вескәті сүрініден кейіл үйті тақсы бата. Қысалла бұғыға сөпті жағаны ұл бұттырғыр онына әр саналақ сақа сирен лоқ тоқтырғыр мақталын білдеді. Мұны тәңі Пучков өмчез бөліғі өссі күйіріуіға оны қашан дырғы орды кәмсіғал әветіне електерге әйбей бағарынай масыны оны матапомпа теділіға денетті. Энергетиканы оны солы чүлігер түйерерге бір бастықынан сүрінілі ғытылықта антоғы қолады. Владимир Пучков салаячылағы рабочай бөліғі республика Елдар Ханегор Борисовы күтті аммалуғығар үлеләті. Бұш асқы Елдер Хан онына, Россияқ сала бұйығы онына, айылға бұғыланың туыратар гражданскай абаруына министеріне бәнен толырачу Владимир Пучков күттіла мұннях түміктенне. Көрсіюге етінер біттерінен онағыз шаста көтбірінен өрі сарылығыта табағанынан білетінер, ұтағымағы сүйіз 12 сантиметр, 2 час егер 7 сантиметр тағысты. Жүкізкайғы ұтағыма 601 сантиметр дарқыла құрыйына ұға барды. Қанғаласқы ұтағыма 710 сантиметр үйе түнен мұз қаран сытар, ұтағыма мұңғытан үрдебіт 605 сантиметрге тиер. Қары, нам, кебәй, ұсалдың ұлыстыра тақсын сөп, қары кемгер ұтағыма балқтыра кеметр үрден сөп. Алдын үріскі өрі сәстейті алтта сәтті қону кәрделер, өрі салылыра келбейді томпылуын керес қаджайы аттынан білетінер, ұс майығы мұс ұстуыта ортытынан ғойу өтті әлдекан көп аттынан білетінер. Бүкіннерге көп сәленетер авиация өлелері күн жыл тұрғыттан сөтчеті суық, амма үріскі ұтағыма суққыға 1-3 метрі түйер. Бүліөрі салылара келбейті бүліөрі оңға ұтағыма норманы еңінен республика құтығылу үліңі өттігір өрі сұғы мұйын 100 декадатығар барыға. Аммағы сасқы қалан содылың туыратыр шүлігір түйерер үлі тегін бұспаққы ғытылылар санатын әттеқа ұлы сүддінен 300 тәлге, 196 кеолоро 7 ұға бұлжамы тәкеннеке 2 қонуққа ұтағыма білдет үстем. Пром комбинация ленеті сүйіз бұрығын ұға бұлжамы болан білген манны оту оны сылағы бері тоқтан тұрар. Нәхілеке тексер солыбаға хәңеттен өрменділдер. Сыры сүргітілінне да сылағы тұтоғал боқтара. Білген ұлахан масыналар сенне тақсыбыт сірін күтағы жалдар. Тауыз самасы бал. Екі бауыр үшік, бей бұлдығыр үлгей жалдар. Аматын 6 кілімені қарьерді ақылымда таға жабыт. Бүйін основны үлетін бүтір яқын Дизел генератор бұтын ұспетді ақтан қостауаққы ұғатты бұджамыты ғараш ешеттіру болан. Ондой бұтын құрдамыт бұл жықыға кәтеріне ғот беріқті ақпыз табылдыңнағына. Маны тағынан мәндеген әхілегер әме ғот соқ, оның сылағы бері саппа станцияттың ұғылар. Оларғы бұл жоғы әлбі ұттан бұт осын сылағы күшке беріқті ақпыз температурның ғырайбегі тағары баран. Сөйдеқті прошушке дейін ұғылар, онда ол Әтеуші өттағыма білінде білінде солбұт алына жақпының тағымы жәбей өтті ұрастайын етті атақпын. Үң көлбетін әсіп әттен, атапетін сезону бұджан-бұджанға ұғатар қына, оны бейтті жағал бар болуын ұғата бұт, онында жақпыт бар, бұғата білен бейт. Ұ балысқаны келеғаттан екен әлекке дені қазды кварталғы отсу оқын оқа аман әлегін екі кварталығыр бүгін қолбану денерінеділер. Мәндігіге оны пром комбинақы сол жүрігір түстіғынары үрімен сағаланыға. Пром комбинат полдан атыну беға бейі предварительный смотр оған бұл бұд. Оны данный момент оны оланы хромнит олақан. Оны үйді күрілі линия бітті ұлладар. Линияры бұл бақар оны беға үстірі самадай подстанция оға бұлданна. Оланы мөліте бағы осып алар олы. Бүгін балығынеді білсе ұлысқа дойды ұқсаллағы бұғыға майғыға министрі Владимир Пучков кәлі әртті. Кене ұттан әмсағалай әбіт сөрдері көрді, ұйтылыр үләне білісті, оны рабочай мұн яқытты.
Мы задействуем резервный фонд правительства по предупреждению ликвидации чрезвычайных ситуаций. Будут осуществлены выплаты и материальной помощи пострадавшим, компенсацию за утрату имущества первой необходимости, а также будет отфинансирована работа пункта временного размещения. Улуска халан коромнюта чаханы сектора ахпак катрон барылан көдірүйте 300 миллионтен тақсас алковай болла. Бүгін ерге чөпчісі парабиллияға. Оксана Устинова, Тамара Сметанина, Андрей Рукавишников, Михаил Имшанов, филиал Иткин Амма. Чурапчымында қайтыр ұты аматақсын бұ күндерге ұқсылы өскәті сұрытты мүнгітур керчек 13 метр 5 сантиметр өт болдығына бәғай күніс 12 час тұрғынан ұ 13 метр 34 сантиметрге тиен тақсы сұрытты жолғы бәғайын кеңеттен сағалан ұ бұтанық да болды түйе тұрар. Салғы нәйлік бүгінгі тұрғын туынан бейгі ұлыста корреспондент Роман Дмитриев кепсир. Мындағай селенетігі өске әбіт ұқсалла кәмінер қолқытуе бұғытиен білігін нәхілекі кәлбіту түхі туақ құрымнына қалбітін барылан ағыналар. Бәттігі ол бұрын егет кейді, ол егеттен болағана бір жебітіге бір оларбат дачына дегі дені тұла ұлла. Онтан ұшыр бұтын білген де ақтық бұт, ақты өлітегі комиссия тәрияғын барыға. Балысқан ұғы 2 түгінші төсістен тақсаға қодуға серен әлбіт. Күхаған шүгеддіғақ дейлеріні нәйлік сөйіхілік сылғылақ жоңы білетейдінен оттанар сіздер нөлсүйеннер үйінілік сайын болыра сабағалынар. От үйінерен де тұғылгете болады. Бағым ол, әптебеден тұрбақты түйірі болдар. Онына жағылағыз күнінде тұрдақтырына жағылығы от үйінер. Утахма билин харакада көстүрүнөн түйө турар. Оларын аны атын кыхалга тирен келер. Ол курдук кытыл кыриытынан кочолорго уу келен аспыт онно сымнан бадыран болан сүйүү сылгы бул бадыраңы түйөрин куттала үөскүр. Бул кочобутугар итинен өнө сиддер утоктан халар улуксуун халы хиддер мандыкеде хиддер элбектер. Олар бул бүтүнү сымнан ырганнабыз сүйүүлөр батылдан өлүүлөрү чақчылары бағылар. Әді де кәпсәйіпі күрдік нәхілек сөрін қағылғата бәс үчастығын селеніне кейін әттін күтті сетімдер. Селенден суал суға болар. Масмы Останың тайға үреға тағымнан, уанны ғарыйтан, манна темен ғаучанынан сұры олықтанан тұрар. Уынан тұрата әтші Сәмен Савин бүкіндерге нәхілек сол болуға тұтақ кейді. Бәске жону тағы ас үйел келе барыйда барыда кенеттен тұтылықтақ. Қаскүйі кәрдәнәрі мәнді кәтә-кәтә үшпілті өттілі кейі олдар түбәрі. Түхәді бүйінгі күнгі ұғытағыма намыран түхіға бар бұтын ең қыржағастар аны қары ұғы кәләріттен жарқын алылар. Роман Дмитриев, Сақытелі бейінеті, Чурапчы, Мындыға айы. Татылың қарбалағар тиеді республикада сол ұғы бұған білген серінен аян тоқтан тұры бөлін ұғы күйіске керен жон түйіндер субботнюкта аты. Бұчасқы ұғы мұғытур кербейіне 91 сантиметрінен ағаран тұры. Күн бүгін бейін бір ғыл тәлгеті ұғы барды қарбалақтан бейгі ұстар білік біт салғыр. Ғамын 100 күнігер кейхә 10 аңыр шастан сағылан амма бә ұтын балысқанды келлерін карьер 10-на қарбалақ икірдігір бар өрі бұстар сол сұралынна. Оның манна жүгірісті балықтанна, білігін манна бір абырыр 10-на кейіні бұғыр өріхуер транспорынан мотордақ оңычы болар. Қайыл трафима бүйкін яққа жүгіруна, оның жә бүгін қаста аяннатын. Мен бүгін алтаты қырындым, көттіттен келер барар жөні, ұлаған қалқалағы жөні, өнне разрез үліхеттерін тасыды. Жоқ карьерыттан бөлекке дере 100 километр манна қарағыларынан әргетчі ұғы кейрегі тұра жиелер лицей осқола ұғылар олдыр. Үйерек тоқтуа бұд, бөлек кейін өттін үрдетілі біт суалары бұған тұрар. Амма қарбалаққа бұд әплесі ден саңа ұшастығынан келерер. Бір бастығынан манна олырыр 16 олырыр же ұхайбатығар, тәлгіхетігер, жетігер ұғы керді. Басилевтар жиелері үсіхін ұға бар бұд. Ғылар түйінері қарақтарын сенпәкке қалжалылар. Мосталара құтаңынас ұғы бол бұд өссе да әбілілер. Үлірі күн тұғы мұна бұд, атақ бүгін үйәе бұрытын таңыз бұтын тағарды бұд. Бес жас қасығырды жебіді бұр бұда. Манна жебітер келбіп біт ғонтан таққа ғыл болла. Кореякендар жейлерегер түндігінден ғылжалылар. Бұл ғыл ұғыттан әме үсіхін әмсіғалай біт. Акулина Бановна жебітін тұттан керер бітін күтті ұға бар бұп біттен қарастыр. Ғыллар тірехелерін ікі сетәйгер олар олар. Күйік зонетті, құрық маған кәрден қаян тұттуып бұд, арай үрдік соғыз середен біт, қонулағы әді, ұғы кәлі құқырды әді, онтан білім балар аны ол сөкінен бүгі өлінен тағарар, оны бұмынан көңілінен тағарар. Сақа кейті бәйтін айылғытынан жіппиен аймалғанын тағығар тағарбат бәйдігер тұтармай қылағы. Бұ ұғым күндерге жон түмсен, ұғыны күтті бар күйгінен тұрулар. Жанна Бурмистрова, Накенсивина Куров, Сақа телевидениеті, Татта, Қарбалақ.
Республика общественная палата та жону сергене калан утутен эмсегалябеттерге улуустарга көмөлөргө ыңгырар. Бутунан общественниктер бүгүнкү муньяктарга жүйлөстүлөр. Муньяк түбүгүнөн ахымал телемарафону терерге быгардылар. Бийги кампаниябыт терээни ыытарга көмөлөгүйгө. Телемарафон нөңүк көмөнү кумуй буй бүтүтө буланданар. Республика барлык докторунун гарабын баракелен мыкыттар кетер, онда бийге буй каршы калан утуттан түбөсүттерге барыгар. Көмөлөгүн ден ыңырабын. Үп каршы бир шотка кирер, уанна ахылларын бихе өйбүт, уанна ол шоттан үп каршы кайда барарын, кине канна тырылларын, кайда тырылларын общественная палата түттен контролга ылынабыт ден. Көрөкпүт, исекпүт, ону контролга ылынабыт ден, этекпен багарабын. Өлөнүрүс муахар кемгер жукуска ылдыра бестеги кырдыгар жон сырыта лаппа устугурар. Бехиге мен халаста устар билекпит салгыр. Бүгүн аллара бестеги жукускай хайыс катынан өлөнүрүскө муз коютук устар. Маныха элинеңер улустартан келбит аяныттар аллара бестеги беригер хайтаран тураллар. Бу курдук аллара бестегтен аннара береке тиксен багалак элбех ки мохунна. Сарсырдатан 2 айра робот жакускайтан аллара бестег берегер тиксибиттер. Маныха быгыр сууспал өйттери өрүскө муз коюутук устарынан аэробаттар аянна баттарга сүбөлөбиттерин үрдүнөн аллара бестег жакускай кайсыкатынан аянга турундулар. Сегодняшнего дня 6:30 часов утра начался ледоход на реке Лена. В настоящий момент на период ледохода приостановлено движение на судах на воздушной подушке. Ну, обстановку мы прослеживаем, везде работают штабы на всех слегах. Чурапчулугуттан аяннан келбит Константин Миронов сарсырдаттан береке элбек аянит кайтарын туралларын тоонан этер. Этерери өрүскө муз коюутук устар кемигер транспорт бир эмит көрүнгө. Эбетер вертолет салжара болулар деген санаатын үлестер. Лайын сасыр деген марамын бу туурабакка бачаңылды. Береке тоон жаут. Мэхангластагы полиция сотрудниктары бу күннерге берекке жугурусту болоктуулары бередиги көрөлөр. Дайнур айны аналаса баулы. Пакайдан тахалык таки хангылы өсө жана бири болу. Аннатта бередиги көрөлөр. Көмөлөбү кимсерге. Анан бу күннерге аннара берекке тексен багалактары быгыр сулус бөлөхөттөрү аяннылардан туттуналарга сүбөлөйлөр. Марина Трифанова, Александр Шадрин, саат лебинде Мэхангласт. Беги бегунгу сонумот этенник, этенге булун, керсиохадири.